Open. O, dali. Paano yung close open, anak? Close open. Close open. Close open. Close open. Close open. Close open. Close open muna, anak. Hindi nabati ni mami yan. Dali, close open. Close open. Close open. Dali. Dali. Titignan ni nanay yan. O, dali. Close open. Close open. Close open. Dali. Dali. Close open. Titignan ni Yani. Close open. Close open. Dali. Paano mag-close open? Ayun. Close open. Dali, anak. Close open daw. Close open. Close open. Close open. Close open. Close open. Dali. Dali, pakita mo sa kanila. Magaling siya. Ni marunong mag-close open eh. Dali. Dali, anak. O, dali. Close open. Close open. Close open. Dali. Close open. Close open. Dali. Pakita mo sa kanila. Dali, anak. Ay, ang bait niyan. Oh, close open. Close open. Close open. Close open. Close open. Close open. Dali. Dali. Ang gali. Oh, close open. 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 Dali. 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 Close open daw. Close open. Close open. Hey! Ang galing ah. Marunong ka mag-close open? Ha? Marunong mag-close open ng baby ko? Ang galing naman. Ang galing. Marunong ano? Marunong si Yani? Ha? Close open daw. Dali. Close open. Close open. Close open. Close open. Close open. Close open. Ikaw nga, dali. Dali. Close open. Close open. Close open. Dali, pakita mo sa akin, anak. Pakita mo kay mami. Dali. Dali, titignan ni nanay yan. Dali. Titignan ni nanay. Dali. Tignan kung marunong si Yani. Dali. Wala kang gift. Sige. Dali. Walang gift si Yani pag hindi nag-close open. Close open. Dali. Hindi ka bibigyan ng Minnie Mouse pag walang close open. O, close open. Pakita mo sa kanila. Dali. Close open. Close open. Close open. Close open. Close open. Close open. Natawa. Niloloko ka ni mami. Ha? Niloloko ka ni mami. Oo. Niloloko ni mami yan. Dali, pakita mo sa kanila. Marunong ka mag-close open. Dali, anak. Dali. Hindi nakatabati. Walang gift. Walang gift si Yani. Walang Minnie Mouse. Dali. Dali. Aray! Ang talas naman ng kuko mo. Ang sakit. Oh. Sino yun? Si Daddy? Dali, close open daw. Pakita mo sa kanila. Marunong ka mag-close open. Close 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 open.
Close open. Close open. Close open. Close open. Close open. Close open. Close open. Close open. Close open. Close open. Ang galing. Alam na ni Yani. Daddy, may gift yan, ha? Marunong na mag-close open, ha? Naku, panay-panay, oh. Nasabi lang may regalo, eh. Oh. Panay-panay, oh. Oh, walang tigil ang close open, oh. Ang galing. Ang galing naman ng baby ko, oh. Marunong mag-close open, oh. Close open. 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 Tignan mo to ni ang yabang, oh. Close open. Oh, ang galing. Ang galing naman ng baby ko. Oo, may regalo yan. Marunong mag-close open, eh. Oh, nako, daddy, pinapakita pa. Oh, marunong, oh. Ang galing, oh. Oh, oh, wala kayo dyan. Oh. Ang yabang, oh. Marunong mag-close open. Oh, nako. Ang galing, ah. Ang galing ng baby. Ang galing. Marunong na mag-close open. Ha? Ang galing naman ng baby ko. Oh, close open. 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 Ang galing. Ang daming gift. Na? Maraming gift si Yani. Oh, marunong na, oh. Naku, oh, walang tigil, oh. Oh. Ang galing, ah. Oh. Uy, uy. Ang galing, ah. Uy. Uy, ang galing, ah. Baka nangangawit ka na, anak. Oo, sandali. Ay, ang galing, ah. Oh, daddy, pinapakita. Magaling na siya mag-close open. Oh, yay! Ay, napagod. Pagod na? Oh, pagod na. Oo. Oh, pagod na nga naman siya mag-close open. Oh. Tama naman, anak, eh. Huwag kang umiyak. Oh. Oh, ang galing, oh. Oh. Ang galing naman. Marunong mag-close open. Oh. Naku. Oh. Oh. Ang galing. Oh, ang galing-galing. Oh, kaya nyo yan? Sabihin mo, dali. Kaya nyo yun? Oh. Oh, enough na. Tama na, anak. Papagod. Tama na. May gift ka na, may gift. Maraming gift si Yani na. Oh. Ang daming gift niyan. Sa Pasko, no? Oh. Yay! Ang galing ni Yani. Yay! Yay! Ang galing-galing ng baby ko. Ang galing-galing. Babay na daw, babay. Oh, close open pa rin. Ha? Ay, hindi na. Bye-bye. Bye-bye na, Yani. Yani, tingin ka muna kay Mami. Yani. Yani. Bye-bye. Bye-bye po.